Phreting Lengpi inut hemepi ahem arit kachobocheji aphan kesung aphuthak KAAC abitung aphan kerap kachohang. Lakhai 21 Borjan constituency arlo Kani Hanse arong amekar Phreting Lengpi kapaheme pen ajok hem rit kedo athai kave pen kesung nang. Borjan constituency arlo ning kemenei EM Surjya Rongphar lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Lasonsi karlitang Son Hanse achor amen Phreting Lengpi alangli hem kedo athai kave pen ajok kesung nang lapen osomar tame bihek haklang, lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan prapjin pen nangrapvek tha lapen nangrapvekpo pusi tovar cholangdinglo pusi pherangke karju ahut nangpachinidun. Lapen labangso arong kejun alang pusitame kachosok damji aphan kilometer 1 sose an damsi chosok dam nangji lapen tovar sitame kedam kevang pusitame siksak piklang pusi pherangke karju ahut gaonbura Kumar Hanse pen nangpachinidun. Lapen election mate vote kejok dam ahut pusitame kilometer 7 akeng pen damsi jokdun longji pusi birta rimbom ahut nangpachinidun. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. Hanse lo. Kini lo, dak, nemen ke Phreting Lengpi. Dak neli rong abang ke Kani Hanse rong. Lasi ke osomar pen ta chelana ta thekthedetlo. Lasi nangrap tha baja de. Ya nangchohang detlo. Lasi dak Kani Hanse rong si dolo, kethe keding ta dolo, anke lasi laso pini ta bikrai na. Baja lo he. Nangli osomar bang ko-an lo? Neli osomar bang pho lo. Te na nangli chor ke mentu aningkan, nangli hem asor mentu aningkan si chevai lo? Ningkan lo. Lasi keso ke-un-e pensi kethi le he, alam abang ke. Lasi non abang ke uta. Nangli hem asor amen nangthan tha, amen nangthan tha, amen nangli hem asor. Son Hanse. Son Hanse. Son Hanse de lake. Lasi non abang ke pinso abang ke chijoi bur, chivoi juilo, lasi osomar abang ke bikrai lang. Choklem dekthe, chodam dekthe. Lasi non abang ke netum ta kedo kesak kethum lason kedo abang ke. Choklem dekthe, chodam dekthe, kesung osomar pen do dekthe, alam lasi netum abang ke. Netum abang le, aling kethe do pulote. Keso tame, arum tame, ma, kelik tame. Kedo hem. Nangrap tha baja lo lasi. An nang thekthedet pu alam he. Lasi nang ke cho osomar ta bikrai lang, ke choklem chodam ta. Kini lo, jo netum ta choklem dekthe, chodam dekthe, osomar pen, kesung pen, amat, pinso ta, pining pensi chevoi ijuilo. Lasi non abang ke arleng the setame, irum setame, hem setame, nanglitum ta thek pulote. La-an setame nangtum ta nangrap ik tha baja lo lasi. Hem ta do tha, do, kedo kesung ta. Chethan thekthedetlo, ne ta pi pulo ne koson pulo ne ma phulok lo. Lasi ta non abang ke nangrap tum tha, ma nanglang tha baja lo lasi. Osomar ta bikrai lang. Baja la chongdat tum ta thekthedetlo. Aya ta thekthedetlo.